İnşallah biz uçak gemimizi de yapacağız. Bunda da kararlıyız. Hiçbir endişe taşımıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan 3 Temmuz 2017'de işte bu sözlerle vermişti müjdeyi. Türkiye'nin ilk uçak gemisi hızla inşa ediliyor. Çalışmalarda gelinen son durum havadan böyle görüntülendi. Türkiye savunma sanayinde dev adımlar atıyor. Kendi tankını, topunu, tüfeğini, İHA'sını, helikopterini üretiyor. Hatta ihraç ediyor. Şimdi de sıra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önem verdiği yerli ve milli uçak gemisinde. Tamamen Türk insanını yapmış oldu, Türk mühendislerini yapmış oldu. Gördüğünüz alanda, şimdi havuzda görüyorsunuz. Güzel bir proje, çok büyük bir proje. Türk Deniz Kuvvetleri'nin harekat kabiliyetini artıracak, merakla beklenen hücum gemisi TCG Anadolu'nun Tuzla Sedef Tersanesi'ndeki inşası hızla sürüyor. Gemi tamamlandığında 12 F-35 savaş uçağı, 4 adet atak helikopteri, 8 adet orta yük nakliye helikopteri, 2 adet Seahawk genel maksat helikopteriyle 2 adet insansız hava araçlı kapasiteye sahip olacak. Türk Deniz Kuvvetleri'nin amiral gemisi olarak nitelendirilen gemi 231 metre uzunluk ve 32 metre genişliğe sahip. Montaj ve entegrasyonu Aselsan ve Havelsan tarafından yapılacak olan TCG Anadolu, uçak, helikopter ve askeri araçları taşımasının yanı sıra insani yardım operasyonlarında da kullanılacak. Gemi yakıt ikmali yapmadan Türkiye'den Amerika'ya gidip gelebiliyor. Ayrıca geminin içerisinde hastane, tam teşekküllü 2 ameliyathane, yoğun bakım üniteleri yer alacak. Gemide 1223 askeri personel görev yapacak. Türkiye 10. devlet olacak bu gemilere sahip olan ve bu bölgede ciddi bir fark yaratacak. Dev gemide 1410 metrekare tank, konteyner gibi ağır araçlar için ağır yük garajı mevcut. Ayrıca 1165 metrekare gemi havuzu, 1880 metrekare hafif yük garajı, 6 iniş alanıyla bir uçuş rampası da olacak. 5440 metrekare uçuş güvertesi, 900 metrekare hangar yer alacak. Normal teslim tarihi 2021 Kasım ama biz bunu yani 30 Ağustos 2020 ile 29 Ekim arasında bir tarihte teslim etmeye çalışıyoruz. Tayyip Bey'in bunda çok büyük emeği var. Tayyip Bey olmasaydı bu gemiler burada yapılamazdı. Ondan önce ağırlıklı dışarıdan gemiler Almanya'ya yaptırılıyor. TCG Anadolu 2019 yılı Mayıs ayında yüzdürülecek.